Ustaz jawab dulu pertanyaan. Ustaz jawab dulu pertanyaan. Daripada WhatsApp yang Ustaz terima. Pak Uday, Assalamualaikum. Adakah salat hajat itu datangnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dan bagaimana salat hajat Rasulullah? Bila mana perlunya kita salat hajat, sedangkan hajat kita boleh sampaikan melalui doa-doa, terutama berdoa di waktu yang sangat mustajab. Mohon pencerahan dari Ustaz. Hadirin dan hadirat, adakah salat hajat itu datangnya dari Rasulullah? Yes, datang dari Rasulullah. Cuma para ulama menilainya sebagai hadis dhaif, hadis lemah. Tapi untuk fadilat amalan tidak ada salahnya. Dia tidak menyangkut masalah akidah, dia tidak menyangkut masalah hukum hakam halal haram. Sebahagian ulama hadis mengatakan untuk fadilat amalan seperti salat-salat sunat, bila ada hadis tapi dhaif, boleh. Cuma pandangan Ustaz, Ustaz baca dulu hadisnya. Kata Nabi, siapa yang mempunyai hajat besar atau kecil? Siapa yang mempunyai hajat besar atau kecil? Hendaklah dia beruduk dengan uduk yang sempurna, uduk yang sempurna, kemudian dia salat 2 rakaat. Niscaya Allah akan kabulkan apa yang dia hajatkan. Begitu terjemahan hadis yang Ustaz katakan nilainya dhaif. Tidak buat silakan. Tetapi sebenarnya untuk memohon hajat ini, Allah Subhanahu Wa Taala dah sebut melalui lisan Rasulnya. Apa kata Rasul? Tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah dalam sujud. Perbanyakkan atau perpanjangkan sujudmu dan perbanyakkan doa di dalamnya. Bila ada hajat, tak dapat kita ungkapkan dengan lisan, ungkapkan dalam hati. Sebagaimana doa Nabi Yunus dalam perut ikan. Nabi Yunus tidak pernah minta, ya Allah tolong suruh ikan ini timbul dan muntahkan aku di tepi pantai. Tapi Nabi Yunus banyak bertasbih pada Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tidak salah dibaca dalam sujud. Tapi bukan niat baca Quran ya, niat doa. Niat memuji Allah. Tapi dalam hati utarakan hajat. Allah tahu. Yang kedua, tempat yang paling mustajab berdoa dalam salat, before salam. Selesai hajat, selesai tahiyat akhir, sebelum salam, doalah. Sebagaimana sabda Nabi, fas'alu ma syi'tum. Mintalah apa yang kamu ingin mintakan. Kemudian dalam hadis lain, hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Nabi bersabda, Allah turun pada sepertiga akhir malam, setiap malam. Lalu Allah SWT berkata, "Hei orang-orang yang punya hajat, panjatkanlah, pohonkanlah hajatmu. Niscaya aku kabulkan hajatmu. Hei orang-orang yang banyak buat dosa, mohon ampunanlah, aku akan ampun dosa-dosa kamu." Semua ini tak semestinya salat hajat. Dalam semua salat-salat sunat, hatta dalam salat fardu, kita boleh tuangkan hajat kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Wallahu a'lam. Itu untuk jawapan yang Ustaz terima melalui WhatsApp. Nah, sekarang melalui Facebook. Abdullah Han Ul Haq. Assalamualaikum Ustaz. Bolehkah kita baca bismillah sebelum angkat tangan dan takbir Allahu Akbar sewaktu salat? Bolehkah kita baca bismillah memang di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut kullu amrin dzibalin lam yubda bi bismillah fahuwa abtar. Setiap amalan baik yang tidak diawali dengan bismillah, maka amal itu terputus dari keberkatan. Ketika akan menulis surat kepada ibu bapa, ketika akan makan, ketika akan minum, ketika akan keluar rumah, ketika akan menyembelih binatang untuk dimakan, bismillah. Sesuai dengan keadaan, kalau akan keluar rumah, bismillah tawakkaltu 'ala Allah. Bila akan menyembelih, bismillah Allahu Akbar. Pokoknya bismillah. Akan makan, bismillah. Asalnya bismillah. Tak mengapa mau disambung bismillahirrahmanirrahim, tapi sebenarnya bila anak baca bismillah dah cukup dah. Tetapi karena ibadah salat ini adalah ibadah mahdah. Ibadah mahdah maknanya ibadat yang khas mesti ikut bimbingan Rasulullah. Rasulullah tidak pernah memulai salatnya dengan bismillah. Kalau isti'azah masih boleh. A'udzubillahi samiil alim minasyaitanir rajim. Sebab kata Nabi, ketika awak salat, syaitan akan ganggu. Oleh sebab itu baca terlebih dahulu a'udzubillahi minasyaitanir rajim pun boleh. Itu sebabnya setengah-setengah orang baca qul a'udzu birabbin nas dari gangguan syaitan. Kata ulama boleh. Tapi bismillah no. Bismillah Allahu Akbar. Nanti bismillah lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wajjahtu wajhiya. Bismillah hanya ada di depan Al-Fatihah. Oleh sebab itu Ustaz cenderung tak payah baca bismillah sebelum takbiratul ihram. Jawabnya senang saja. Mengapa tak boleh Ustaz? Sebab ia tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, Anwar Khan. Assalamualaikum Pak Uday. Sekiranya seorang tak pandai berbahasa Arab, macam mana hendak berdoa waktu sujud? Dan waktu selepas tahiyat akhir. Sedangkan waktu itu waktu terbaik untuk berdoa. Terima kasih. Terima kasih. Saudara Anwar Khan dari Singapura. Masya Allah. Bagus pertanyaan Anwar. Hadirin dan hadirat, Ustaz baru sebut. Allah Subhanahu wa taala tidak hanya tahu apa yang kita ucap. Allah tidak hanya tahu apa yang kita buat. Tapi Allah juga tahu menilai apa yang ada dalam hati. Dan menurut majoriti ulama fiqh, dalam salat tak boleh kita gunakan bahasa selain bahasa Arab. Allahu Akbar tak boleh diterjemahkan Allah Maha Besar. Tak boleh, mesti dalam bahasa Arab. Surah Al-Fatihah tak boleh terjemahannya kita baca Arab. Nah, kalau begitu macam pertanyaan saudara Anwar Khan,
Masa yang paling dekat kita dengan Allah, paling makbul berdoa adalah dalam sujud dan sebelum salam. Sedangkan kita tak dapat ucapkan dalam bahasa kita hajat kita. Ingat apa yang berlaku kepada Nabi Yunus. Ustaz dah sebut tadi. Ingat ya, untuk memudahkan pemahaman. Doa ada dua jenis. Doa ut-talab, satu lagi doa us-sana. Doa ut-talab, talab maknanya menuntut, meminta. Itu sebabnya talib maknanya student, penuntut. Doa ut-talab, doa sambil menuntut, maknanya sambil meminta. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbighfirli wa liwalidayya. Oh Tuhan, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Itu namanya doa ut-talab. Doa sambil meminta. Ada satu lagi namanya doa usana. Doa usana, doa dalam bentuk puji-pujian. Sebagaimana yang dibaca oleh Nabi Yunus dalam perut ikan. La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. Subhanaka, maha suci Engkau ya Allah daripada kekurangan atau keaiban. Inni kuntu minaz zalimin. Aku mengaku bahawa aku telah banyak dosa. Di mana letaknya permintaan? Tak ada pun. Tapi Allah tahu. Yunus dalam kesusahan. Dia minta supaya dia dikeluarkan dari perut ikan. Allah tahu. Sebabnya Allah arahkan supaya ikan timbul dan muntahkan Yunus di tepi pantai. Oleh sebab itu, dalam sujud, Nabi suruh kita baca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Maha suci Engkau ya Allah yang maha tinggi. Segala pujian untukmu. Ulang banyak-banyak dalam hati kita meminta. Allah tahu. Apalagi tasbih. Sebab Allah SWT berfirman, kalaulah tidak kena tasbihnya Nabi Yunus, subhanak, subhanak. Kalaulah bukan karena tasbihnya Nabi Yunus dalam perut ikan, niscaya aku akan letakkan Yunus dalam perut ikan itu sampai hari kiamat. Menunjukkan bahawa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyat tasbih, tasbih. Power tak? Sangat power. Ini yang namanya doa usana. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi dalam hadis kursi? Allah telah berfirman dalam hadis kursi, aku akan memberi orang yang memujiku lebih banyak daripada aku memberi kepada orang yang meminta. Nah, pasangkan dengan dua jenis permintaan ini. Doa, dua doa ini. Doa minta, doa memuji. Allah pula kata, aku akan bagi pada orang yang memuji lebih banyak daripada orang yang meminta. Sudah jadi budaya kita orang-orang Nusantara, yang namanya doa itu minta saja, kurang memuji. Salah konsep. Salah konsep. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala menyebut doa alhamdulillah itu adalah doa. Subhanallah itu juga adalah doa.
Okey. Saudara Anwar, itu dia punya solusi. Tak tahu bahasa Arab tak mengapa, dalam hati. Walaupun dalam bahasa kita. Yang ketiga, Ariyati Basir. Salam Pak Ustaz. Apakah hukumnya jika kita menggantung gambar keluarga di dinding rumah? Adakah benar ia akan menghalang malaikat masuk ke dalam rumah jika kita berbuat demikian? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Terima kasih. Hadirin dan hadirat, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, malaikat tidak akan masuk rumah yang di dalamnya ada anjing dan patung. Ketika menyebut bab patung ini, ingat ya, Ustaz tak katakan pelihara anjing itu tak boleh sama sekali. Tapi dibawa ke dalam rumah, jangan sama sekali. Dia jadi penghalang. Nabi SAW pernah akan didatangi oleh malaikat. Nabi tunggu, malaikat tak datang-datang. Tiba-tiba keluar anjing dari rumah baginda. Yang baginda tak perasan. Setelah anjing keluar, malaikat pun datang. Nabi coba bertanya, mengapa kamu tidak datang pada masanya? Kata malaikat, anjing yang ada di dalam rumahmu itu penghalang aku memasuki rumahmu. Okey, itu bab anjing. Patung pula, ulama telah membahas apakah termasuk patung ini gambar? Hadirin dan hadirat, masalah gambar terbagi dua. Gambar yang dilukis dengan cat ke atau dengan apa saja yang dilukis, dalam bentuk manusia ke yang lengkap, dalam bentuk binatang ke yang lengkap, adalah haram. Cuma ulama berbeza pendapat bila gambar itu dengan kamera, dengan fotograf. Sebab di zaman Nabi tidak wujud. Dia hanya dalam bentuk image. Ulama berbeza. Oleh sebab itu, ringkasnya untuk menjawab soalan daripada Ariyati, kalaupun ada gambar-gambar kenang-kenangan, better masukkan saja dalam album. Untuk meninggalkan atau menjauhi perkara khilaf, ada yang mengatakan termasuk gambar. Ada yang mengatakan tidak. Yang tak boleh itu gambar yang dalam bentuk lukisan. Untuk menghilangkan khilaf, kalau tidak simpan pun silakan simpan, tapi dalam album. Jangan ditayangkan di dinding. Itu adalah lebih baik sesuai dengan sabda Nabi. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Tinggalkan apa yang meragukan kamu dan ambillah apa yang sudah tidak meragukan lagi. Jadi kalau disimpan di dalam album, tidak ditayangkan, itu adalah lebih meyakinkan kita. Wallahu a'lam. Yang keempat, Jamadi Badri. Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya ada dua pertanyaan. Pertama, adakah beberapa jenis selawat yang pernah saya dengar seperti selawat Fatih, selawat Syifa? Adakah selawat ini sahih dari Nabi berbanding selawat Ibrahimiyah, selawat yang manakah perlu saya teruskan amalkan? Selawat Ibrahimiyah ini confirm datang dari Nabi. Sedangkan selawat Fatih dan Syifa itu bukan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu bukan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagi ustaz, tidak ada amalan, doa, ruqyah, selawat kecuali yang datang dari Nabi. Itu yang terbaik.
Apakah salawat seperti biasa? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sahih riwayat Imam Muslim. Atau satu lagi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Semua ini Ustaz ada sebut di dalam kitab Ustaz ini, pedoman salat. Pedoman salat tidak kurang 5 atau 7 salawat yang datang dari Nabi, itu adalah lebih baik daripada ada salat macam-macam nama salawat. Ada salawat Syajaratun Nuqud, pokok duit. Ada salawat i'tiraf, ada salawat, macam-macam salawat. Semua itu tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panduan kita, segala yang datang Nabi itulah yang the best. Mengapa kita mesti amalkan salawat-salawat yang tidak datang dari Nabi? Padahal salawat yang datang dari Nabi ada. Itulah yang Allah katakan tadi. Kamilah yang akan memberi mereka petunjuk. Membawa makna apa? Kami beri akal untuk membandingkan. Yang datang dari mana yang lebih baik? Tentu saja bagi kita yang datang dari Rasul. Rasul adalah wakil Allah, duta Allah untuk menyampaikan pada kita. Mengapa kita ketepikan? Quran ada, hadis ada. Cuma Ustaz kalau cakap macam ini, orang kata tak hormat ulama. Dua yang berbeza. Dua yang berbeza. Ustaz cukup terkesan dengan pandangan Imam Malik. Pendapat manusia kita boleh ambil dan boleh tolak. Kecuali manusia yang ada dalam kuburan ini. Sambil menunjuk kubur Nabi. Itu saja yang kita tak boleh. No choice. Kata Imam Asy-Syafi'i, bila pendapat aku bercanggah dengan hadis Nabi yang sahih, campak pendapatku ke tembok, ambil hadis Nabi yang sahih. Mengapa kita tidak ikut panduan-panduan ini? Wallahu a'lam. Yang kedua, dari Jamal Jamadi Badri, mohon pencerahan konsep pengijazahan sesuatu amalan yang dilakukan oleh setengah ustaz. Adakah ini amalan sejak dari zaman Nabi? Amalan yang macam mana perlu ada pengijazahan? Bagaimana amalan saya yang memang tidak pengijazahan dan baca Quran terkial-kial tapi tiada sanad? Hadirin dan hadirat, Ustaz cenderung tidak perlu kepada ijazah dari seorang guru untuk mengamalkan mana-mana amalan. Ustaz tulis kitab ini, Wirid Rasulullah. Di bawahnya setiap bacaan yang Rasul ajar, ada referensi, footnote di bawah. Baca footnote. Hadis ini sahih. Kegunaan hadis ini kata Nabi ini. Cukup dengan meyakini. Kalau tak percaya, tanya pada ustaz-ustaz yang lain. Betulkah hadis ini katanya sahih? Betulkah ini fadilatnya? Tanya, tak mengapa. Tapi memerlukan awak mesti mendapat ijazah dari guru tertentu untuk mengamalkan satu-satu amalan. Subhanallah, hebat sungguh kedudukan gurunya. Siapa awak? Di zaman Nabi, orang tanya pada Abu Bakar. Abu Bakar explain, lalu dia amalkan. Dia tidak, Abu Bakar tak bersalaman, aku beri ijazah pada kamu ya supaya amalkan ini. Umar juga begitu, Osman juga begitu. Bagi ustaz, orang yang mensyaratkan mesti dapat ijazah ini, seolah-olah dia mau followernya itu ikut dia saja, jangan ikut orang lain.
Nah, ini satu perbuatan yang tidak dibenarkan oleh agama. Yang mustahak, kita belajar, tahu dalilnya, tidak pasti, tanya. Pak Ustaz, tak cukup yang satu, tanya lagi. Pendapat yang kedua. Setelah confirm, amalkan saja. Biasanya, ustaz-ustaz kita tidak akan tipu. Kalau hadis itu sahih, dikatakan sahih. Kalau daif, dikatakan daif. Cuma, tanyalah kepada orang yang pakar. Kalau itu tentang ayat Quran, tanyalah kepada orang yang pakar dalam tafsir. Kalau itu tentang hadis Nabi, tanyalah kepada orang-orang yang pakar dalam hadis. Kalau itu masalah akidah, tanyalah pada orang yang pakar dalam akidah. Sebab Allah menyebut dalam Al-Quran, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanyalah kepada orang yang tahu jika kamu tidak tahu. Tak ada istilah ijazah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kelima, safar, otai safar. Ustaz, ucapan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 25 kali. Lepas itu la ilaha illallah 25 kali. Kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Berapa kali Ustaz? Adakah 25 kali juga? Tidak. Biasanya kita buat 3, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Baru diikuti dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Itu ada. Tapi bila kita memilih bacaan yang 4 rangkap, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, masing-masing 25, 25. 25, 25, bukan 33, 33. Dan setelah la ilaha illallah, tidak diakhiri dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tak ada, tak ada. Ikut macam yang Nabi sebut. Ustaz ulang, kita nak baca sekaligus 25 kali boleh. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Atau yang biasa kita baca, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Juga boleh sebanyak 25 kali. Mudah-mudahan safar otai safar dapat memahaminya. InsyaAllah tak lama lagi keluar buku Ustaz tentang panduan wirid setelah salat fardu. Ustaz ada sebut perkara itu dalam buku tersebut. Yang keenam, Abdillah Han Ul Haq. Assalamualaikum Pak Uday. Macam mana menjaga hati agar tiada rasa ujub? Ujub riya, bangga diri. Ujub diambil dari kata ta'ajub. Ta'ajub maknanya mengherankan diri sendiri, hebat sangat. Caranya senang saja. Orang yang ujub, biasanya orang tersebut kurang kenal Allah. Tidak kenal Allah. Tidak tahu bahayanya ujub dapat menghancurkan akidah dan amalannya. Itu sebabnya kata Imam Al-Ghazali, kalau ingin bersih daripada penyakit hati, syirik ke, riya ke, ujub ke, takabur ke, hasad ke, dengki ke, awak mesti ada 2 perkara. Ilmu dan amal. Ilmu maknanya ilmu pengetahuan.
Di antara ilmu pengetahuan untuk menghilangkan ujub. Bila kita dah tahu gara-gara ujub amal ditolak, maknanya kita tahu kita tak akan ujub, tak akan bangga diri. Perbuatan. Jangan kita buat perkara-perkara yang menunjukkan kita ini sombong. Nah, karena ini menyangkut masalah hati. Allah dah sebut dah pada surat Maryam ayat 57. Ya ayuhan nas qad ja'akum mau'izatum mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur. Sekalian manusia, telah datang padamu nasihat dari Tuhanmu, yakni Quran. Quran juga berperanan menjadi obat atau penawar apa yang ada dalam hati. Apa yang ada dalam hati maknanya penyakit-penyakit hati, termasuk ujub. Itu saja caranya. Lebih-lebih lagi bila kita belajar Al-Asma'ul Husna. Satu demi satu nama-nama Allah. Membuat kita tidak akan bangga diri. Kalau Allah itu maha besar, maha agung, maha, kesannya kita akan jadi orang yang kerdil. Rasa diri ini kecil sangat di hadapan Allah Azza wa Jalla. Wallahu a'lam. Hamahani Salim Ma'ani. Assalamualaikum Ustaz. Boleh bagi sedikit penerangan salat istikharah yang terbaik kita lakukan untuk kita mohon petunjuk jalan kebaikan dunia dan mohon petunjuk jalan kebaikan di akhirat. Contoh, petunjuk-petunjuk kita mau ikut kelas agama di online masjid. Soalan saya, perlukah salat setiap hari? Soalan saya, perlukah kita salat setiap hari? Maknanya salat istikharah. Tidak perlu. Istikharah dari perkataan khair, yakni kebaikan. Dalam bahasa Arab, bila fi'il madhi diawali dengan alif sinta. Alif sinta terletak di depan fi'il, kata kerja, verb. Maka dia membawa makna lit-talab. Lit-talab. Tadi Ustaz ada sebut doa ut-talab. Maknanya kita memohon atau meminta. Ustaz buat contoh. Ghafara, ampunan. Istaghfara atau istighfar, mohon ampunan. Ana ya'inu, menolong. Ista'ana maknanya memohon pertolongan. Khair itu baik. Istighar maknanya memohon kebaikan. Maksudnya, bila kita lulus SPM, kita dapat 2 tawaran dari 2 universiti. Dari UM dan dari UKM. Kita mohon kedua-duanya. Lalu kita tak tahu UM ke atau UM ke atau UKM yang boleh membawa kita kepada kebaikan pada masa hadapan. Sebab perkara yang akan datang ini hanya Allah saja yang tahu. Kita cadang ndak buat gerai, ndak jual nasi lemak ke, atau ndak jual barang-barang lain. Gorengan-gorengan ke, lalu buat istikharah. Untuk kawasan itu, mana yang rasanya lebih menguntungkan future kita. Jadi salat istikharah tak semestinya dilakukan tiap hari. Dia dilakukan bila kita dalam dilema. Dilema maknanya serba salah, tidak pilih.
Yang mana satu yang boleh mendatangkan kebaikan bagi kita? Betul tak? Masa depan kebaikan kita ni masa depan hanya Allah saja yang tahu, bukan kita. Kita hanya congak saja. Tapi Allah tahu mana yang boleh mendatangkan kebaikan. Itu sebabnya kata para ulama juga boleh menolong kita kepada kebaikan bila kita baca doa dari doa-doa yang dibaca oleh Ashabul Kahfi. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ayat 10 dari surat Al-Kahfi. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Itu juga membawa makna bila kita dalam dilema tak tahu nak pilih yang mana satu, baca itu. Nanti Allah akan dorong ke mana yang lebih baik selain daripada salat istikharah. Ustaz ada buat satu buku khas tentang himpunan salat sunat Rasulullah. Tak kurang daripada 20 macam salat sunat lengkap dengan dalil-dalilnya dan cara melaksanakannya. Sila baca. Kalau tak salah, Hani, kalau tak salah dari Pahang ini, ada pesan baru-baru ini, dan Ustaz bincang pada anak-anak untuk mendapat maklumat yang lebih meluas. Buku yang harganya pada asalnya 30, nah sekarang kita boleh beli 3 dapat hadiah 1. Maknanya 30 akhirnya menjadi setiap satu RM22.5 saja. Hampir ya 2/3 harga sahaja. Oleh sebab itu, siapa yang ingin memiliki buku tersebut, bukunya tebal ini, lengkap dengan dalil-dalilnya dari Nabi, tak kurang daripada 20 salat sunat yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, salat sunat sangat bagus. Sebab Ustaz sebut dalam buku itu, mula-mula yang akan ditanya oleh Allah nanti di akhirat adalah tentang salat kita. Salat fardu. Bila salat fardunya lengkap sempurna, lalu Allah suruh malaikat tulis olehmu bahawa orang ini sempurna salat fardunya. Tetapi andai kata salatnya tidak sempurna, mungkin dia salat tapi tidak khusyuk, mungkin dia salat di sana sini ada kekurangan, lalu Allah suruh malaikat periksa salat sunat orang ini. Bila selesai sekelip mata dapat resultnya, oh orang ini salatnya sunatnya banyak ya Allah. Lalu apa kata Allah? Kamu cover, kamu tutup kekurangan salat fardu orang itu dengan salat sunatnya. Oleh sebab itu kalau kita merasa salat kita selama ini kurang sempurna, banyak-banyak salat sunat. Tapi bukan asal salat sunat. Salat sunat adalah ibadat. Ibadat mesti ikut panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu Ustaz mula hari ini offer siapa yang dapat beli 3, kongsi-kongsi dengan kawan-kawan dari 30 hanya dapat harga RM22.5 sahaja. Wallahu a'lam. Ustaz sempena ini bagus juga Ustaz beritahu supaya jadi maklumat bagi kita semua. Baik, pertanyaan berikutnya. Safar utai safar. Ini second last ya. Tolong jangan tambah soalan lagi. Hadis lemah untuk dijadikan kelebihan beramal dibolehkan. Mungkinkah zikir sambil joget termasuk fadailul amal? Mungkinkah, subhanallah, otai, safar otai, berzikir sambil joget? Begitukah yang diajar oleh Rasul? Begitukah yang disuruh oleh Allah dalam Al-Quranul Karim? Hendaklah kamu berdoa kepada Allah, berzikir pada Allah dalam keadaan tawaduk, merendah diri. Khifatan, dalam keadaan takut.
Sekarang joget. Wajarkah ini pertanyaan? Ustaz boleh jawab bahawa berzikir cara joget ini adalah bid'ah. Belum lagi kita baca macam mana cara beramalnya orang-orang Yahudi. Beramalnya orang-orang Yahudi adalah dengan menggerak-gerakkan badan, dengan terhangguk-hangguk. Sebenarnya itu cara ibadat orang Yahudi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat melarang, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai amalan suatu kaum, maka dia termasuk kaum itu. Tak pasal-pasal jadi Yahudi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, afdalu rizki ma yakfi wa afdalu zikri ma yakhfi. Sebaik-baik zikir adalah perlahan-perlahan. Afdalu zikri al-khafi. Sebaik-baik zikir perlahan-perlahan. Ayat Quran pula mengatakan, sebaik-baik zikir hendaklah kamu berzikir dalam keadaan tawaduk, merendah diri. Adapun sesetengah umat Islam mengatakan berzikir sambil berdiri berjoget ini dibolehkan. Mereka ambil ayat Quran juga tapi telah tersalah dalam menafsirkannya, yaitu ayat 191 dari surat Ali Imran yang kita selalu baca menjelang tahajud. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanak faqina adzabannar. Sesungguhnya pergantian siang dan malam dan penciptaan langit dan bumi, semua itu adalah tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berakal. Ulul albab. Lalu Allah katakan, siapa ulul albab? Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Orang-orang ulul albab itu, orang yang berakal waras itu ialah orang yang berzikir pada Allah ketika berdiri, ketika duduk, ketika baring. Lalu mereka gunakan ayat ini. Kan ayat ini menunjukkan bahawa kita boleh berzikir dalam keadaan berdiri? Salah. Kata ulama tafsir yang mu'tabar, Allah menggunakan istilah ulul albab itu mengingati Allah ketika berdiri, duduk dan berbaring, membawa makna senantiasa ingat Allah. Bukan maknanya berdiri, duduk, baring lalu dijadikan dalil untuk mengatakan atau membolehkan zikir boleh berdiri. No. Ada ulama yang punya pandangan macam itu karena dia adalah pengikut tarikat tertentu. Na'udzubillah min dzalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, yang terakhir, Harman Harun. Assalamualaikum Pak Uday. Pertanyaan, ada diamalkan di setengah cara sebelum sesuatu majlis perhimpunan pagi. Ucapannya, kita mulakan acara kita dahulu dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah pada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan lain-lain. Mohon pencerahan Bapa. Terima kasih Pak Uday. Ustaz ada sebut beberapa hari yang lalu dalam topik, silakan bagi yang belum dengar, terutama Harman Harun, YouTube bertajuk Bahaya Ajaran Sesat. Ustaz bawa satu hadis sahih. Siapa yang mengajak satu amalan yang baik, maka dia layak mendapat ganjaran sebanyak mana orang yang follow, yang ikut ajaran baik yang dia ajarkan, dengan tidak dikurangi sedikit pun. Siapa yang mengajar ajaran sesat, ada unsur syirik ke, khurafat ke, bid'ah ke, lalu ajarannya itu diikuti, dituruti oleh followernya, maka dia kena tanggung
dosa-dosa yang dilakukan oleh penyokong-penyokongnya sekian banyak dengan tidak dikurangi sedikit pun. Lalu sampai ke bahagian akhir, Ustaz ada sebut. Kalau kita dah percaya adanya hadis itu, dari mana kita ini tahu surat Al-Fatihah? Betul tak dari mulut Rasul? Baru sampai pada Abu Bakar, Umar, Osman, Ali, tabi'in, atba'ut tabi'in sampai hari ini. Betul tak bermula dari mulut Rasulullah yang terima wahyu daripada malaikat? Konsep mengajar amalan baik tadi, betul tak setiap kita membaca surah Al-Fatihah, automatically Rasulullah dapat? Di mana perlunya Al-Fatihah dihadiahkan kepada Rasulullah? Cuba lihat dalam kitab Fiqhus Sunnah oleh Said Sabiq yang Ustaz sebut di dalam nota tersebut. Itu pandangan Said Sabiq. Logiknya macam itu. Gunakanlah akal sedikit. Itu sebabnya Ustaz pernah buat contoh. Ustaz boleh baca Quran karena ayah dan ibu Ustaz yang ajar. Ustaz yakin setiap ayat Quran yang Ustaz baca, yang Ustaz dulu tahu beliau yang ajar, automatically beliau akan dapat. Beliau akan dapat. Jangankan anak, ibu, bapa dengan anak, automatically sampai. Apa yang Ustaz ajar yang baik-baik, lalu follower. Tak ada kaitan pun kekeluargaan antara kita dengan Ustaz. Ustaz dengan anda semua. Ustaz layak tak dapat ganjaran bila kita ikut kebenaran yang Ustaz sampaikan? Walaupun kita tak doa, diikuti dengan doa lagi bagus. Itu makna hadis. Itu sebabnya karena masyarakat kita, dia lebih cenderung kepada amalan nenek moyang, amalan nenek moyang, amalan nenek moyang. Quran tidak dibuka, tidak difahami. Hadis Nabi tidak difahami. Akhirnya jadi akan macam itu. Dan apabila kita cuba nak menyampaikan perkara ini, kita akan dicop dengan macam-macam gelaran. Tak apa. Kita hidup di dunia ni hanya sementara saja. Tengoklah nanti di hadapan mahkamah ilahi. Allah sebagai hakim dan Rasul sebagai saksi akan memihak kepada siapa? Kita tengok nanti. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.